מען רעדט וועגן קינוי חזקה, נישט וועגן חזקת הראיה, וועגן קינוי חזקה. נעכטן האט מען גערעדט נאר על גבי הפרץ, אלע גדרים און וויאזוי מען איז זוכה בחזקה בנכסי הגר. און לאמיר זען אזוי, אמר רב הונא אמר רב, כיוון שהקיש בה מקיש אחד, קנה כולה, שמואל אמר לא קנה אלא מקום הקישון בלבד. so ווי דער רשב"ם איז שוין מעורר אז מען מוז דא רעדן אויך בנכסי הגר, ווייל מען האט נעכטן אויסגעשמועסט ווען איך פארקויף דיך צען שדות בעשר מדינות, איז כיוון אז דו האסט מיך געגעבן די געלט, איז מאכסט חזקה אויף איינס האסטו קונה געווען אלעס, איז קל וחומר ווען דו האסט מיר געגעבן א מיליאן דאלער פאר א קרקע, דו האסט געמאכט חזקה אין any part פון די קרקע, האסטו קונה געווען די גאנצע קרקע. so לאמיר דא רעדן בנכסי הגר, בנכסי הגר איז ביסטו קונה מן ההפקר דורך חזקה, איז יעצט נעמסטו א shovel דו גייסט אקערן, so דו הייבסט אן אקערן, די ערשטע shovel וואס דו האסט דא אריינגעגראבן, האסטו געטון א פעולה פון חזקה, כולי עלמא מודה. די שאלה איז וואס האט דיך דיין פעולה אויפגעטון? איז אזוי, אויב דער פעלד האט א קלארע perimeter, עס האט א קלארע gate, איז דעמאלטס דאס בעצם confined די פעלד, יא? וועגן דאס איז מג ס'איז מגביל, ס'איז מגדיר די פעלד אלס איין פעלד, right? אויב דו האסט open space, איז דעמאלטס איז נישט קלאר וואס ווי די פעלד הייבט זיך אן און ענדיגט זיך, אבער אויב איז דא א gate, איז יעדע זאך within די gate איז איין פעלד, so יעצט דא דא א שדה מסוימת במצריה, בין איך געגאנגען פון א גר, איך האב אריינגעגראבן, זאגט ער, אה וואס קונה געווען די גאנצע פעלד, שמואל זאגט ניין, האסט קונה געווען דאס וואס דו האסט געשאוועלט, that's it, דו האסט געמאכט חזקה אויף דאס, דאס ביסטו קונה געווען. יעצט בשאינו מסוימת במצריה, איז א פעלד וואס איז נישט מסוים, איז אזוי, לויט שמואל איז דאך פשוט, דאס איז דאך נישט אנדערש, גארנישט, ס'איז קל וחומר. לויט שמואל וועסטו ווייטער קונה זיין מקום הקישון בלבד. אבער לויט רב וואס האט פריער געזאגט אז השדה מסוימת במצריה גייסטו קונה זיין די גאנצע פעלד. ווי אזוי ביסטו קונה א גאנצע פעלד מיט איין פעולה, אדער מיט א קלענערע פעולה, אויב ס'איז נישט מסוימת, איז עד כמה, וויפיל דארף מען אקערן, אמר רב פפא כדאזיל תירא דשורא והדר. basically אז ער דארף גיין די תורה פארשטייט זיך, יא, שורא איז לשון קודש, תורה איז אראמיש. so basically ער דארף criss cross ן די פעלד איינמאל, meaning דארף גיין איינמאל אין די ברייט, איינמאל אין די לענג, איז דעמאלטס האסטו, meaning אקערן, נעמען די אקסן, אקערן די גאנצע length of די field איינמאל, די גאנצע ברייט, meaning ס'מיינט נישט די גאנצע פעלד, איין strip, איין strip אין די לענג און איין strip אין די ברייט. און דעמאלטס וועט ער קונה זיין די גאנצע פעלד. אמר רב יהודה אמר שמואל, און מיט דעם וועט מען זיין ביז סוף פון די דף. נכסי עובדי כוכבים הרי הן כמדבר, כל המחזיק בהן זוכה בהן. עס מיינט א גוי'ס קרקע, איז ס'מיינט נישט א גוי'ס קרקע איז הפקר, חלילה א גוי איז גזל עכו"ם איז מן התורה, קרקע בכלל אינה נגזלת, דאס איז נישט די נושא. די נושא דא איז אז א גוי האט פארקויפט א פעלד פאר א איד, איז די איד האט געגעבן זיין געלט, יא סאו די גוי האט פארקויפט די געלט פאר די איד, די איד צאלט אים די מיליאן דאלער, די גוי גייט אהיים, די איד גייט אהיים, מארגן מופט ער אריין. אינצווישן, די איד האט נישט געמאכט קיין שום קנין אין די פעלד, איז געקומען א צווייטע איד און האט געמאכט קנין חזקה. די הלכה איז אז ער איז קונה, עס איז א הפקר, פארוואס איז עס א הפקר? מאי טעמא? עובד כוכבים וכי מטא זיז ולידו אסתלק ליה. ישראל לא קנה דמטא שטרא לידיה, הילכך הרי כמדבר פארוואס ווען זוכה ווען. basically וואס געשעט איז אזוי, א גוי ווען ער באקומט די געלט מצד די law, די רגע וואס ער באקומט די געלט איז ער אויס איז ער אויס מחותן. פיין, איז ער האט זיך מסלק געווען, ס'איז שוין נישט זיין פעלד, ער האט באקומען זיין געלט, legally איז אויס זיין פעלד, איז ער אהיים געגאנגען. יעצט דער איד, אונז האבן דאך א כלל אז געלט איז נישט קונה עד דמטא שטרא לידיה. right? ביז א איד איז נישט קונה האט נישט קיין סמירה גמירות דעת, א איד איז נישט קונה על פי הלכה, אונז האבן עס שוין אונז האבן עס נעכטן געזען אין די בלאט אויכעט, א איד איז נישט קונה ביז ווילאנג ער באקומט א paper. איז אויב אזוי וואס דא געשען איז אז אונז האבן יעצט א א שטיקל monkey in the middle situation, ווייל די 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 גוי איז שוין נישט באלעבאס, די איד איז שוין איז נאך נישט באלעבאס ווייל ער האט נישט באקומען קיין paper, איז אויב אזוי איז עס הפקר, איז אויב עס הפקר קען א צווייטער אריינמופן. איז די גאנצע שאלה אויב דער וואס מופט אריין דא דארף צאלן די מיליאן דאלער, יש לעיין בזה. עס קען זיין אז נישט, ווייל אויב עס איז הפקר איז עס הפקר, עס קען זיין אז יא, פיין, נידון און ראשון. שטייט דא, לאמיר גיין, אמר ליה אביי, איז פיין, דאס האבן מיר געזען, אמר ליה אביי לרב יוסף, מי אמר שמואל הכי, אמר שמואל דינא דמלכותא דינא מלכא אמר ליה ליקני ארעא אלא באיגרתא. ער זאגט סוף כל סוף די דין איז דינא דמלכותא דינא. דינא דמלכותא דינא מיינט אז די גאווערמענט האט די רעכט אוועקצושטעלן laws, יעצט פשטות דא איז משמע זיי האבן א רעכט אוועקצושטעלן laws אפילו זאכן וואס איז נישט נוגע פאר זיי. מיין איך זיכער א law וואס איז נוגע פאר די גאווערמענט האבן זיי זיכער א רעכט צו זאגן א דעה, נישט א רעכט צו זאגן א דעה, אזוי דארף מען טון. און אפילו אויב די law איז סותר דין תורה, גייסטו דארפן נאכגיין די law. ווען ס'קומט צו ממונות. meaning אויב אויב legally. איז דארפסטו צאלן א fine, אדער legally איז דא א speed limit און אין זיין roads, די מיני זאכן איז זיכער מוזט אים פאלגן, דו קענסט נישט נוצן זיינע roads אן פאלגן זיינע. נאר ממונות? יא, זיכער נאר ממונות. זיי האבן נישט קיין שום רעכט אריינצורעדן אין דיין בית מדרש וואס דו זאלסט טון, אבער אין ממונות אדער אין זאכן וואס affect ן, meaning די שאלה איז צו עס איז ממונות מה שנוגע צו זיי אדער ממונות אפילו מה שנוגע ביני צו דיך ענק צוויי. דא איז שטארק משמע אז אפילו ממונות איז נישט גיי פאר די government פאר taxes פאר געוויסע legalities איז אפילו אפילו נישט האבן זיי רעכט צו זאגן א דעה ווייל דא רעדן זיי אריין אין די קנין וואס דו האסט מיט יענעם. על כל פנים וואס ער זאגט איז דינא דמלכותא דינא און דינא דמלכותא דינא זאגט אז די זעלבע הלכה וואס אונז האמיר אז א איד איז נישט קונה אן קיין שטר, איז די זעלבע איז דא א הלכה אויך אז ביסט נישט קונה א פעלד אפילו דו האסט געצאלט ביז ווילאנג האסט באקומען די deed, איז אויב אזוי אפילו מדין תורה איז א גוי קונה א פעלד, א גוי איז זיך מסלק א פעלד, ווען ער באקומט געלט פאר דעם, אבער למעשה legally איז עס נישט אזוי, און אויב legally איז נישט אזוי, שמואל האלט אז מ'איז משועבד צו די law, איז די זעלבע שמואל וואס דו זאגסט נאך אז נכסי גוי הרי כהפקר, זאגט אויך אז דינא דמלכותא דינא, איז אויב אזוי די הלכה וועט נישט זיין אמת. זאגט ער אים צוריק, אמר ליה אנא לא ידענא, איך ווייס נישט. איך ווייס איך ווייס יא איז אזוי, עובדא הוה בדורא דרעייתא, ס'איז געווען א שטאט פון פאסטוכער, איז דארט איז געווען וישראל דזבן ארם מעקים, וואס ישראל אחריני רפק בפורתא, וואס לקם דרבי יהודה אויך מבידא דשני. דו זאגסט תורה זאכן כ'ווייס נישט. איך זאג דיך א מעשה, מעשה שהיה. מעשה איז דאך אייביג שטערקער פון אלעס אנדערש. ביי רבי יהודה, די גרויסע תלמיד פון שמואל, איז רבי יהודה וואס איז א תלמיד פון שמואל האט געזאגט אז. זיי זענען דארט אין די שטאט פון די פאסטוכער, און א גוי האט פארקויפט זיין פעלד פאר א איד, איז געקומען א צווייטע איד האט זיך אריינגעשטעקט דא די נאז אינמיטן, און מען האט אים געגעבן די פעלד. זאגט ער, ניין, זעסט די details, details איז key, פארוואס? אמר ליה דורא דרעייתא קאמרת, התם באגר מטמרא הוה, דאינהו גופייהו לא הוו טסקי למלכא, ומלכא אמר מאן דיהיב טסקא ליכול לארעא. טוט אזוי, אין פאנאמא איז די שטייגער אז מענטשן וואס ווילן evade ן taxes איז משקיע אין פאנאמא, יא אזוי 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 גייט עס. יעצט וואס געשעט דא איז אז דא legally די law איז אזוי, איינער וואס צאלט נישט property tax קען דער וואס offer ט צו צאלן זיינע property tax די government גיבט אים יענע קרקע. okay ס'איז דא דא criminals, נישט criminals, tax evaders, איז דער tax evader צאלן נישט קיין קרקע, צאלן נישט קיין property tax, און די government זאגט אז דער וואס צאלט property tax קען עס האבן, יעצט די גאנצע שטאט פון פאסטוכער זענען א שטאט פון tax evaders, אלע די פעלדער דארט בעצם anyone וואס גייט לייגט אריין א bid ביי די sheriff's office קען באקומען די קרקע, איז אויב אזוי איז איז דארט פארשטייט דארט ווי מצד דינא דמלכותא זענען אלע די קרקעות up for foreclosure בעצם מצד די government איז אויב אזוי איז דארט פארשטיי איך פארוואס meaning אזוי א איד האט געהאנדלט מיט א גוי לאמיר זאגן די גוי איז א tax evader די איד איז א tax evader ביידע זענען tax evader וואס איז א נפקא מינה איז ס'דא דארט tax evasion און ממילא די government זאגט אז דער וואס offer ט דער וואס לייגט אריין א bid צו צאלן די property tax ער באקומט די property איז אויב אזוי וועגן דעם האט מען אים געגעבן די קרקע אבער און און וואס איז די ווארט און דא און דאס איז א דינא דמלכותא again וואס איז רבי יוסף'ס פראבלעם דא? אה רבי יוסף ווער איז עס? רבי יוסף. רבי יוסף'ס פראבלעם מיט די גאנצע הלכה איז אז ס'איז קעגן דינא דמלכותא. יעדער ווייסט אז שמואל האלט דינא דמלכותא דינא. און אויב דינא דמלכותא דינא איז אפילו מצד הלכה א גוי איז זיך מסלק ביי געלט, עט עס נישט האבן קיין שום נפקא מינה ווייל דינא דמלכותא דינא זאגט אז ביז באלאנגט ער באקומט א שטר און ממילא א איד מיט א גוי נישט אנדערש ווייל ביידע די הלכה איז אפילו מען האט געצאלט אפילו מען האט באקומען געלט איז מען זיך נישט מסלק ביז ווילאנג ס'איז דא א contract מיט א paper. איז דאס איז סיי די הלכה ביי א איד און דאס איז סיי די הלכה דינא דמלכותא דינא ביי א גוי. נאר וואס? נאר על פי הלכה ביי א גוי, א גוי איז זיך שוין מסלק מיט די געלט. און ממילא זאגן אונז אז legally גייט דא זיין א loophole. ווייל legally וואס גייט, ווייל נישט legally, הלכה'דיג גייט זיין א loophole. ווייל על פי הלכה איז א איד נישט קונה ביז ער באקומט א paper. על פי הלכה איז א גוי זיך מסלק ווען ער צאלט, ווען ער באקומט געלט, און ממילא דא א תקופה אינדערמיטן וואס איינער אנדערש קען זוכה זיין. זאגט די גמרא צוריק, זאגט די יוסף צוריק אויף דעם, דאס איז נישט קיין ריכטיגע loophole, פארוואס? ווייל אפילו על פי הלכה איז די גוי משועבד צו, איז איז דא א דינא דמלכותא, איז די איד משועבד צו דינא דמלכותא, און דינא דמלכותא זאגט אז קיינער נישט קונה ביז א paper, איז אויב אזוי נישטא קיין loophole, ווייל די גוי גייט זיך נישט מסלק זיין ביז די paper, זאגט זאגט אים, זאגט אים אביי, נו sorry, אזוי האט אביי געטענה'ט צו ר' יוסף. זאגט ר' יוסף צוריק אז אז איך האב א מעשה ווי ווי ר' יהודה האט אזוי גע'פסק'נט. ביי די דינא דרעיתא, זאגט אים צוריק אז דינא דרעיתא איז אנדערש ווייל דינא דרעיתא איז דינא דמלכותא דינא העט זאגן דארט אז מ'דארף נישט האבן קיין paper ווייל דארט זאגט מען אז דער וואס צאלט די taxes איז דער וואס האט די בעסטע bid, ער געט די property tax, ער צאלט עס ער באקומט עס, און ממילא אין יענע case איז אפילו לויט דינא דמלכותא דינא דארף מען נישט שיקן מיט א paper. זאגט די גמרא א מעשה, רב הונא זבין ארעא מעובד כוכבים. אה, ממש די מעשה. אתא ישראל אחר רביק בר פרדא, אזל לקמיה דרב נחמן רביק מבידיה. so, רב הונא האט געקויפט א פעלד פון א גוי, און ער האט נאכנישט געהאט געטון קיין פעולה אין די קרקע, און קומען א צווייטן צווייגן, קומען אין די תורה צו רב נחמן רביק מבידיה, רב נחמן האט צו יענעם געגעבן, אזוי ווי די באקאנטע דין פון שמואל. אמר ליה זאגט רב הונא, איך פארשטיי נישט, מה דעתך, וואס האלטסטו? דאמר שמואל, נכסי עובד כוכבים הרי כמדבר בכל המחזיר אינו זוכה, no problem, איך גיי איין פאר דעם. אבער ליעבד לי מר כדאך דשמואל, אז וואס, דאמר שמואל לא קנה אלא במקום הכישוף בלבד. אונז האבן אנגעהויבן היינט דעם דף, איז דא א מחלוקת רב ושמואל, ווען איינער מאכט א קינוי בשדה מסוימת במצריה, אדער אפילו בשדה אינו מסוימת במצריה, איז נישט קיין נפקא מינה. לאמיר זאגן בשדה מסוימת במצריה, האלט שמואל אז מ'איז קונה נאר במקום הכישוף בלבד, זאגט ער no problem. אויב דו ביסט דאך ממש א שמואל, דו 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 ארבעסט דא בשיטת שמואל, און וועגן דעם זאגסטו אז דער וואס אז איינער קען עס אוועקנעמען פון מיך, אבער הא מיהת, ער קען נאר קונה זיין אזויפיל ווי ער האט אריינגעגראבן, מער ווי ער האט געגראבן האלט שמואל אז ס'איז נישט קיין חזקה. איז מאך אפ לויט וועם דו האלטסט, אויב דו האלטסט ווי שמואל זענען נאר קונה זיין במקום הכישוף בלבד, זאגט ער ניין, בהאי שמע, אמר ליה בהאי, אנא כשמעתיך סבירא לי. איך האלט ווי דיין הלכה, פארוואס? ווייל רב הונא אמר רב, וואס שטייט נעכטן אויף די בלאט? אמר רב הונא אמר רב, אז דו אליין, דו רב הונא, דו זאגסט נאך בשם רב אז מ'איז קונה די גאנצע פעלד, און איך האלט ווי דיך. so, פשט איז אזוי, איך האלט נישט ווי שמואל. ס'דא געוויסע זאכן וואס איך האלט ווי דיך, און ס'דא געוויסע זאכן וואס איך האלט ווי שמואל. איז דאס איך האלט ווי דיך, איך האלט אז מ'מאכט איין זאך מ'קונה די גאנצע פעלד. דאס איך האלט ווי שמואל איז, אז אינמיטן קען מען עס אוועקנעמען און ממילא איז באקומט ער די גאנצע פעלד. נו ווען איך בין אמר רב כיוון שנשבע מקיש אחד קנה כולו. פיין. יעצט די זעלבע הלכה, אמר לרב הונא בר אוי שלח רב הונא בר אבין, ישראל שלא כסדר מה וקרא מבוא ישראל אחר והחזיר בה, אין מציל את מידו, וכן היה רב אבין ורב אילא וכל רבותינו שווים בדבר. so דאס איז basically א unanimous פסק אז די דין אז אויב א איד קויפט א פעלד פון א גוי און די איד האט געצאלט געלט אבער ער האט נישט געמאכט קיין אנדערע קנין, ער האט נישט באקומען קיין paper, איז געקומען א צווייטער און ער האט געמאכט א קנין מיט דעם, איז דער middleman איז קונה און יא. יעצט לאמיר אביסל צוריק גיין צו דעם ענין פון taxes. אמר רבא, הני תלת מילי אשתעי להו עוקבא בר נחמיה, ריש גלותא, משמיה דשמואל. אזוי האט עוקבא בר נחמיה געזאגט בשם שמואל. דריי הלכות. דינא דמלכותא דינא. number one. meaning דריי הלכות פשוט זענען נוגע צו די government. די ערשטע זאך איז דינא דמלכותא דינא. די government האט א רעכט צו enforce ן laws. און נישט נאר צו enforce ן. די דין פון די מלכות דאס איז על פי הלכה וואס מען דארף דא טון. פיין. צווייטע זאך איז, אריסתא דפרסאה עד מ' שנין. אז ביז פערציג יאר, יש בה צוויי פשטים, אבער איינע פון די פשטים איז אז קינד אז חזקת הבתים אין פרס איז נאר דא נאך פערציג יאר, מיינט אזוי, על פי הלכה איז חזקת הבתים שלש שנים, דארט איז פערציג יאר אין פרס, פיין, דריי יאר איז נישט גענוג. ס'איז דא א אנדערע, די רשב"ם האט א אנדערע מהלך אז ס'מיינט אז ביי א גוי, לאמיר זאגן א איד, אונז האבן דאך געלערנט ביז יעצט, אונז האבן געלערנט אנהייב חזקת הבתים אז א איד וואס קויפט פון א גוי א פעלד, איז קען נישט טענה'ן קיין חזקה. מיינט אזוי, א גוי האט געהאט געקויפט א פעלד פון א איד. ס'דא א איד, א גוי מיט א איד. יא? so די גוי, אפילו די גוי וואוינט דארט אפאר יאר, איז נישטא קיין חזקה, ווייל מ'זאגט די איד האט מורא מוכר צו זיין, whatever איז, יא געוויסע סברות. וואס די גמרא זאגט דא איז א caveat צו יענע הלכה, אז פערציג יאר, סוף כל סוף, קענסטו establish ן א חזקה. so אויב א גוי האט דארט געוואוינט פינף צען יאר, ביסט גערעכט. איז יעצט ווען די צווייטע איד קומט קען די ערשטע איד ארויסשטויסן, אויב האט נישט קיין paper. אבער אויב יענער געוואוינט דארט פערציג יאר די גוי דעמאלטס די איד. דאס איז די צווייטע הלכה. די דריטע הלכה איז הני זעירי דזבין ארעא דטסקא איז זבינא זבינא אז איינער וואס קויפט געלט פון די שעריף טאקע פאר א property tax auction meaning איינער וואס האט נישט געהאט געצאלט קיין property tax, קומען זעירי מיינט די רייכע מענטשן, די property אז דא די רייכע מענטשן וואס קומען, און די ארימע מענטשן קענען דאך נישט צאלן קיין taxes, איז ממילא איז עס א easy money, אבער וואס זיי טוען איז אז זיי אויפהערן צו צאלן די tax און זיי באקומען די פעלד, און הלכה'דיג איז דאס א ריכטיגע זאך, ווייל סוף כל סוף הלכה'דיג די government געבט עס אוועק, און די government געבט עס אוועק מעגסטו עס גיין קויפן. פיין. סימנא רב אהרן בן לטסקא. נישט יעדע tax, ס'דא property tax, און ס'איז דא און ס'איז דא א קאפ tax, דאס מיינט אז יעדע citizen דארף צאלן tax, צוויי אנדערע taxes, איינס איז אויף די property און איינס איז אויף א קרקפתא דגברא, אויף די מענטש, איז די די הלכה איז נאר היות די property איז משועבד צו property tax, איז ווען קענסטו אוועק נעמען די property ווען יענער איז שולדיג property tax צו די גאווערמענט, אבער אויב יענער איז שולדיג זיין פריוואטע tax צו די גאווערמענט דעמאלטס מעגסטו נישט אוועק נעמען די קרקע. יא דאס זאגט ער. ואמרי לה טסקא ולכרגא לא מאי טעמא כרגא אקרקף דגברא מנח. ס'איז אויף די קאפ פון די מענטש און ממילא איז עס נישט אויף זיין קרקע, meaning די קרקע דא איז נישט הונדערט פראצענט משועבד פאר די tax, איז אויב אזוי איז וועגן דעם קענסטו נישט אוועקנעמען די קרקע אויב ער איז שולדיג, קענסט נישט צוגיין צו די שעריף זאגן געב מיך אויס, ער איז דיך שולדיג 10,000 דאלער tax, געב מיך די קרקע, דאס טארסטו נישט טון. meaning אויב ער איז שולדיג מצד די קרקע איז ער שולדיג די tax, און די גאווערמענט וויל דיך אז די property owner זאל צאלן property tax קענען זיי באשטיין אוועקצוגעבן די property וואס דו ביסט געאפערט צו צאלן tax, דאס קענסטו טון ווייל דאס איז legally אזוי ארבעט די סיסטעם, אבער אויב דו קענסט נישט גיין אוועקנעמען יענעמס קרקע וועגן ער איז שולדיג אנדערע taxes דאס קענסטו נישט טון. אבער רב הונא בריה דרב יהושע זאגט א יא, רב הונא בריה דרב יהושע אמר אפילו שערא דכדא משעבדא לכרגא, אפילו א כד פול מיט barley, meaning אפילו א זאך וואס האט נאר שייכות, אפילו יעדע זאך אין די וועלט איז משועבד פאר די גאווערמענט אויב דו ביסט זיי שולדיג tax, יענע tax, דער tax, נישט קיין נפקא מינה, meaning קל וחומר קרקע, ווייל קרקע איז בעצם געשריבן אויף דיין נאמען, אבער אפילו anything וואס דו own סט איז משועבד צו איז משועבד צו taxes, קל וחומר א קרקע איז משועבד צו taxes, און אויב אזוי זאלסטו זיכער קענען, זאלסטו קענען גיין צו די שעריף און אוועקנעמען יענעמס קרקע ווען ער איז שולדיג א קאפ tax, א קארגע, נישט נאר א טסקא. זאגט די גמרא עפעס דא א פראבלעם מיט דעם, אמר רב אשי אמר לי הונא בר נתן, קשו בה אמימר, אמימר האט זיך געמוטשעט אויף די הלכה פון הונא בריה דרב יהושע, פארוואס? ווייל ער האט אים געזאגט אם כן בטלת ירושת בנו בכור, דהוה ליה ראוי והבכור נוטל ברקיע ומוחזק. יעצט איז דא א הלכה אזוי, יעדער איינער ווייסט, שטייט אנהייב פרשת כי תצא, אז א בכור באקומט פי שניים, דאס מיינט די טאטע לאזט איבער צוויי קינדער, צוויי זין, און און 1000 דאלער, איז די, צוטיילט מען עס אויף דריי, מ'צוטיילט נישט אויף צוויי, מ'צוטיילט עס אויף דריי, און די בכור גייט באקומען צוויי חלקים, און די זון, די אנדערע גייט באקומען איין חלק. okay? יעדער ווייסט דאס, right? Simple. יעצט, מיט דעם אלעם איז דא א הלכה, זייער א וויכטיגע caveat, אז דאס איז נאר במוחזק. דאס מיינט דאס איז געלט וואס די טאטע האט געלאזט אין די bank account, אונטער די מאטראץ. אבער געלט וואס גייט אריינקומען פון א investment וואס די טאטע האט invested, דאס הייסט ראוי. דאס מיינט אז די טאטע האט נישט געהאט די געלט. ווען איז באקומט א בכור פי שניים פון געלט וואס די טאטע בשעת'ן שטארבן האט געהאט. אבער געלט וואס גייט אריינקומען נאכדעם, לאמיר געבן א אנדערע א אנדערע דוגמא פון דעם, לאמיר זאגן די טאטע איז א בכור. פארגעס פון א בכור, די טאטע, די טאטע'ס טאטע לעבט נאך. און נאך די טאטע געשטארבן איז די טאטע'ס טאטע געשטארבן, עס קען זיין אז יענע ירושה געלטער גייט ער נישט באקומען פי שניים, זיי ניתן, אבער קען, לאמיר זאגן, עס איז א גוטע דוגמא, ווייל דאס קומט אריין פרעמדע געלטער, נייע געלטער קומט דא אריין, איז יענע געלט הייסט ראוי, איז דאס מיינט געלט וואס די טאטע איז ראוי געווען צו באקומען, okay, זייער גוט, איז איצטער איז די הלכה number one, exhibit A, exhibit A, א בכור וואס באקומט פי שניים, ער באקומט נאר פי שניים פון די געלט וואס די טאטע האט געהאט בשעת'ן שטארבן, ער באקומט, און די געלט וואס די טאטע האט באקומען נאכן שטארבן איז fifty fifty. זאגט אמימר, אויב די הלכה איז אז יעדער איז שולדיג taxes פאר די גאווערמענט, איז א יעדע זאך משועבד פאר די גאווערמענט, איז נישט בעצם משועבד, דו קוקסט אן סאך מער משועבד. עס איז נישט משועבד, ס'איז די גאווערמענט, ס'באלאנגט פאר די גאווערמענט, ווייל זעסט דאך אז איך קען עס גיין אפקויפן פון די גאווערמענט. אויב איך קען גיין צו די שעריף און די IRS whoever it is און זאגן איך בין מסכים צו צאלן זיין taxes געב מיך זיין קרקע, איז פשט אז די רגע וואס איינער צאלט נישט קיין taxes איז זיינע זיינע נכסים זענען relinquished, זיין בעלות אויף די נכסים איז relinquished און ס'באלאנגט צו די גאווערמענט. יא? עס קומט אויס אז יעדער מענטש וואס שטארבט און איז שולדיג געלט פאר די IRS איז אלע זיינע נכסים איז ראוי. לאמיר זאגן אפילו דער זון נאכן באצאלן taxes, אבער די tax איז נישט די געלט, די property, די קרקע, anything, די any זאך וואס איז, אפילו די צייט די טאטע איז נאר שולדיג א קאפ tax, אויב די טאטע איז געשטארבן מיט א חוב פון קרגא, און די הלכה איז, איז די גאנצע פעלד איז ראוי, ס'איז נישט מוחזק, איז אויב אזוי בטלתו גאנץ דיני ירושה, און א גאווערמענט וואס האט די policy, יא נישט יעדע גאווערמענט האט די policy, אבער א גאווערמענט וואס האט די policy אז קרגא קען מען נעמען אז אז קרקע איז משועבד פאר קרגא, איז אויב אזוי איז אויס דיני ירושה. איז קשה ביי אמימר אם כן בטלת ירושת בנו בכור, דהוה ליה ראוי והבכור נוטל ברקיע ומוחזק, אמר ליה, no problem, כ'בין מסכים. איז לשיטתך, וואס ווילסטו? דו ווילסט זאגן אז ס'איז נאר property tax? פרעג איך דיר די זעלבע קשיא, אם כן לויט דיך. איבעראל ווי אונז האבן יעצט געזאגט די הלכה אז מען קען גיין קויפן property tax קען מען פון איינעם וואס האלט נישט ביים צאלן גייט עס גיין צו דיך איז אויב אזוי ווייטער בטלת בנוגע טסקא בטלת דו האסט מיך געפרעגט אז anyone וואס איז שולדיג קארגע איז נישט דא קיין איז נישט דא קיין פי שניים no problem און לשיטתך וואס אויב איינער איז שולדיג טסקא ביסט אויך מסכים נישט דא קיין פי שניים וואס וועסטו מוזן איינזעצן הכא במאי עסקינן אז ס'איז יא דא דעם פי שניים פארוואס ווייל פופציג פראצענט פון די שטאט צאלט זייער property tax נו איז אויך דא פי שניים ווייל פופציג פראצענט פון די שטאט צאלט דאך אויך זייער קארגע איז אויב אזוי דער נישט געקומען. זאגט ער, יא, קוש ביי מיין רב געבט אלט אידיש מרב חוה, דאמר לי רואי ואבחנה דברי גמ' מחזיק, אמר לי, אי הכי פון די טסקא נמי, אלא מאי אסמך למאי בנוגע טסקא, די יואב טסקא אים איז, אז דא מענטשן וואס צאלן taxes, יש כזה דבר, אז ער געצאלט taxes פאר ער איז געשטארבן, און אויב אזוי איז עס יא איז יא מחזיק, הכי נמי דארף דאס זאגן די יואב קארגע אים איז. פיין. אמר רב אשי אמר לי הנה, בר נתן, שלתני לספרא דרבא, ספרא דרבא, כ'האב גערעדט מיט די רבא סופרים דארט אין די בית דין, און ואמרי לי הלכתא כרב הונא בריה דרב יהושע. אז זיי האבן געזאגט אז די הלכה איז ווי רב הונא בריה דרב יהושע אז וואס? אז אפילו איינער וואס איז שולדיג נישט קרקע, איינער וואס איז שולדיג קארגע, איז שולדיג נישט טסקא, ער איז שולדיג קארגע, אפילו זיינע קרקעות קען מען אוועקנעמען. על פי הלכה, יא, meaning די, נישט על פי הלכה קען מען עס אוועקנעמען, אבער על פי הלכה אויב דו ביסט געגאנגען עס קויפן פון די government איז ביי גייט עס צו דיר. זאגט די גמרא ולא היא, לאוקמי מילתא דאמרי אז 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 די סופרים האבן עס נאר געזאגט ווייל זיי האבן געוואלט זיי זענען געווען די וואס האבן געמאכט די ביזנעס, זיי זענען געווען די וואס האבן געטרענספערט די, די, זיי האבן געמאכט געלט. יעדע מאל מ'האט געשריבן א נייע deed דארף מען צאלן די סופר געלט. און ממילא פאר זיי האט זיך געלוינט די ביזנעס, איז וועגן דעם האבן זיי עס געזאגט, אבער די הלכה איז נישט אזוי. איז ואמר רב אשי, פרדייכות מסייע מסי, והני מילי דאצילתיה מתא, אבל לדיסקי סייעתא דשמיא. okay. א פרדייכות איז א ליידיגייער. איז. so basically ווי אזוי ווי אזוי ארבעט די tax system? די tax system ארבעט אז יעדער איינער וואס מאכט געלט, ס'דא income tax, ער own ט א property, איז דא א property tax, מען דארף דיך קענען, מען דארף וויסן ווער דו ביסט אין די government, so פאר דעם דארפסטו האבן דארפסטו זיין אין די records. איינער וואס איז א ליידיגייער, ער own ט נישט קיין קרקע, ער ארבעט נישט, ער register ט נישט basically, אזא מענטש, אזא מענטש איז נישט registered, אזוי ווי אזא מענטש basically דארף נישט האבן קיין tax. ווייל מען בעט אים נישט, ער איז נישט, מען אנערקענט נישט אין זיין עקזיסטענץ. און אונזער פתח איז מסייע מוסר, ער דארף, ער דארף אריינטשיפן, okay, ער דארף אריינטשיפן, אבער הני מילי, ווען דארף ער אריינטשיפן? דאצילתיה מתא, אז אז מען האט אים געפאדערט געלט, אויב מען האט אים געפאדערט געלט, איין מינוט. so basically איז דא צוויי וועגן, די גמרא אין סנהדרין רעדט דערפון באריכות. ס'איז דא צוויי וועגן פון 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 raise ן taxes. איין tax איז אז די government assess ט וויפיל די געגנט דארף צאלן. און די government גייט בכלל נישט door to door, די government גייט אריין אין בית מדרש, הענגט אויף א גרויסע צעטל, פון די געגנט דארף ער נוצן פינף מיליאן דאלער. you guys figure out, I don't care. עס גייט דא זיין, אונז קומען אין א חודש, מען קומט אויפפיקן די טשעק. דעמאלטס דארף דער ליידיגייער אויך צאלן, ווייל סוף כל סוף, ער דארף מסייע זיין מוסר, ווייל ער וואוינט דארט, whatever, ער דרייט זיך דארט, דאס איז זיין פלאץ. אבער door to door, door to door איז איינער וואס האט נישט קיין door, איז דעמאלטס זייער שווער אנצוקומען צו אים, ממילא מען האט אים קיינמאל נישט געבעטן איז טאקע פטור. איז עט עט whatever איז דאס איז סייעתא דשמיא okay ס'ווענדט זיך וויאזוי די government גייט אפמאכן צו בעטן זייערע taxes אויב בעטן זיי אין בית מדרש דעמאלטס דארפסטו צאלן ווייל דו דאווענסט אין די בית מדרש אבער אויב אבער אויב זיי גייען door to door איז דעמאלטס איז עס זיין פטור. עד כאן.